Presiden Soekarno Mbah Kiai Haji Wahbasbullah bermusyawarah rembukan, Yai, ini Indonesia sudah tidak bisa dikontrol. Iki kabeh podo tukaran sekarepe dhewe, pada rebutan dadi pemimpin. Gimana ini? Kita adakan saja silaturahim. Lah, Presiden Soekarno niki orang yang suka sekali dengan sesuatu yang belum pernah didengar orang. Jadi Presiden Soekarno ngomong tenggene Mbak Yai Wahbasbullah, saya kepengen acara ini dinamai dengan sesuatu yang baru. Apa sesuatu yang baru? Mbah Kiai Haji Wahbasbullah ngomong, ya wes acara iki ayo dijenengi halal bi halal. Halal bi halal berarti sudah ada sejak Indonesia setelah merdeka. Tapi nek jenengan madosi acara halal bi halal tenggene Arab gak anak. Mboten wonten. Tidak ada. Sing kuliah neng Mesir dolek acara halal bi halal nggih mboten wonten. Kok ada acara halal bihalal? Iku ya pesertai wong Indonesia. Mergo pancen acara halal bihalal itu tidak ada di Arab. Acara halal bihalal itu tidak pernah dianjurkan oleh Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa kok jawab salame koyok ngono? Oh, mergane ningali kula. Salame kula dawa mangkane jenengan dawa. Nek tenggene Surabaya dawa niku dawa. Nek tenggene mriki dawa. Salame kula dawa, jenengan ya dawa. Asline hukum asal salam itu panjangnya 1 alif 2 harokat. Wabarakatuh. Kulo panjangkan kenapa? Memastikan semuanya menjawab. Mengingat mengucapkan salam dengan menjawab salam itu hukumnya berbeda. Nak ngucap salam niku hukumnya sunnah, jawabe hukumnya wajib. Berarti nak jenengan tidak jawab dosa napa mboten? Dosa. Nak kula ngucap salam, kula angsal pahala. Nak jenengan mboten jawab salam, dosa napa mboten? Dosa. Makanya ben jenengan mboten kedosan, kula baleni sepindah malih salame sedaya jawab nggih. Sing jawab salam tak dongakna rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine solih solihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ora dawa. Nggih, kula nyocoke basane wong kene. Nggih, beberapa kali kula ngisi tenggene daerah yang ngapak, itu memang perbedaannya A dan O. Jadi nek tenggene Surabaya niku opo. Kalau di sini apa? Kalau di Surabaya opo. Makanya kota Surabaya itu kan asalnya namanya Surabaya. Karena di saya wong Jawa sing burine rata-rata akhirnya Surabaya dadi Surabaya. Kalau di sini sapa, di sana sopo. Kalau di sini apa, di sana opo. Kalau di sini sandal, di sana sondol. Kenderek salam ingkang nomor 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula
wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati, serta saya berharap barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Dukuh Kali Jamal Desa Kedung Uter dan Sigempol. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, Abah Kiai Tafsiruddin, Al Ustadz Tarmizi, Al Ustadz Suratno, Al Ustadz Saiful Lukman, Al Ustadz Fahruddin lan sedaya tokoh ingkang tumut hadir sak menika. Ingkang kawula hormati ugi segenap ketua pengurus Masjid Al Mujahidin Dukuh Kali Jamal, Bapak Syam. Lah kula mau napa? Lah nggih Kali Jamal. Jamal. Kamal. Ingkang kawula hormati ketua pengurus Masjid Al Mujahidin Kali Kamal. Ngono bae marah-marah. Bapak Syamsu MPD beserta seluruh pengurus masjid. Ingkang kawula hormati ugi Bapak Kepala Desa Kedung Uter, Bapak Edi Sutrisno beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Ketua dan Wakil Paguyuban Nahkoda, Paguyuban Nahkoda Bapak Wajim, Bapak Kosim, Bapak Suhadi lan sedaya ingkang berperan pada acara siang sore menika. Mugi-mugi sing ikut mengeluarkan tenaga, biaya, pikiran, harta untuk kesuksesan acara siang menika ndadekke kebahagiaan kula jenengan sedaya, ndadekke lancare rezeki kula jenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bersama-sama, monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada hari ini kita semua bisa bertemu, bermujahadah, kumpul bareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Ngaji awan alhamdulillah, sing muni lillah tak tungakna rezekine kathah, sing ora muni tak tungakna sandal ilang. Ke muni lillah bae, ayo muni lillah. Ngaji awan alhamdulillah, kepanasan alhamdulillah, bisa ngaji bareng alhamdulillah, tambah ireng alhamdulillah. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Baju yang jenengan pakai saat ini kelak di akhirat akan menjadi saksi. Ya Allah, saya selama di dunia digunakan untuk melakukan kebaikan. Saya semasa di dunia digunakan untuk berangkat pengajian. Kipas yang jenengan gunakan untuk kipas-kipas. Ana sing kipase kipas temenan, ana sing saka kardus. Nggih. Niku saking senek ya. Oh, berarti niki wau sampun angsal senek sedaya. Alhamdulillah nggih. Kipase saking kardus, dia akan menjadi saksi. Potongan kertas itu akan menjadi saksi. Ya Allah, semasa di dunia saya digunakan untuk kebaikan, ngipasi awake dhewe nanggone pengajian. Alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Ibu, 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 ibu. Keh sampun ngantuk napa dereng? Dereng, ya pun. Nek jenengan sudah pernah ketemu dengan saya sebelumnya pasti paham. Ada sholawat yang selalu saya baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir ke sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibakingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Niki grup sholawat asmane grup Ki ngopo kok wajahnya melas kabeh. Grup napa? Grup nama? Nurul Sifake sampun mangan apa dereng? Sampun makmen apa dereng? Oh, sampun, dipun. Monggo khusus sholawat niki khusyuk rumiyin, hikmat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ala ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah ala Moga-moga barokah bacaan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat ya tambah sehat, sing sugih ya tambah sugih, sing melarat ya tambah sugih. Apa maning tak tingali saking mriki wajahe wajah-wajah wong sugih kabeh. Amin Allahumma. Sing penting siang menika sedaya niate apik, niat saya kumpul sareng-sareng tenggene mriki dalam rangka halalun bihalalin alias silaturrahim. Ibu-ibu, jenengan semerap boten bahwa sebelum Indonesia merdeka, Indonesia itu dijajah oleh beberapa negara. Negara apa saja? Belanda, Jepang. Ono mana? Ada yang tahu? Ono sing ngerti mana?
negara yang menjajah Indonesia, kok Israel. Nggih, gara-gara lare niki ngomong Israel, kula cuman mengingatkan saja. Kula minta tolong untuk jenengan selektif memilih produk. Kalau bisa yang tidak terafiliasi dengan produk Israel. Kalau bisa. Nek misalnya kula pancen gak cocok ya apa maneh cocoknya mek iki, kita cari opsi lain sing cocok dicoba. Kula semenjak ada kejadian Israel kali Palestina sak mangke, saya berusaha sebisa mungkin untuk tidak membeli produk yang terafiliasi dengan Israel. Pun balik ke pembicaraan. Ada beberapa negara yang menjajah negara Indonesia, Belanda, Jepang, Inggris. Itu termasuk negara yang juga pernah menjajah Indonesia. Lalu Indonesia merdeka pada tahun 1945. Nek coro mantone, nek cara secara pikiran sebelum merdeka ati deg-degan terus bendina. Nggih napa mboten? Tapi setelah merdeka atine rasane plong. Rasane lega, nek basa Surabaya lega, nek mriki lega. Ati rasane lega wayah merdeka. Tapi 1948 ternyata Indonesia ini kembali porak-poranda. Porak-poranda apa karena dijajah oleh negara lain? Boten. Porak-poranda karena di dalam Indonesia sendiri podo tukaran karo dulure dhewe. Biasanya kita itu kalau punya musuh yang sama, itu biasanya iso konconan, kekancan. Napa nek basa mriki napa? Bestian. Apa kekancanan ya? Biasanya nak musuhnya pada, kalau musuhnya sama, biasanya awak dhewe niki bestinan bisa. Tapi nek wis ora ana musuhne, biasane musuhe bestine dewek. Diakui atau tidak, hal itu pasti terjadi. Coba jenengan bayangke, contoh, ini hanya cerita ilustrasi. Misal jenengan duwe kanca jenenge Siti. Ana sing jenenge Siti. Pokoknya jenengan ke besti banget karo sing jenenge Siti. Wah, koncone banget. Nek wong Surabaya ngarani konco plek. Nek tiyang mriki napa? Kanca kental. Pokoknya kekancan banget karo Siti. Mantun ngoten, setelah itu jenengan punya masalah kali yuk Siti niki wau. Nek mriki Mbak napa? Yuk napa? Yuk ya. Yuk Siti jenengan tukaran karo yuk Siti. Bertengkar bertahun-tahun, Masya Allah lama. Setelah itu muncullah ana wong wedok ayu banget jenenge Yuk Sri. Ana sing jenenge Sri nang kene. Saking ayune Yuk Sri niki sampai kabeh wong kampung niku padha wedi, padha takut bojone kecantol, termasuk Yuk Siti. Jenengan sing asale tukaran kalih Yuk Siti, bisa-bisa iso dadi bestinan maneh gara-gara ora seneng karo wong sing padha. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni? Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Ya. Kita itu kalau musuhnya sama, kita menghadapi penjajah, kita kalau musuhnya sama, itu kita bisa jadi besti. Tapi kalau sudah tidak ada orang dari luar, iso-iso tukaran sak karepe. 1948 niki Indonesia porak-poranda podo tukaran sak karepe dhewe. Sampai akhirnya Presiden Soekarno mengadakan pengumpulan internasional. Diadakan rekonsiliasi nasional, dikumpulkan para elemen bangsa, kumpul petinggi-petingginya untuk silaturahim ben gak tukaran. Sowanlah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu tahu ya Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah ya? Oh, nggak tahu. Kalau Ayu Ting Ting tahu? Oh, tahu. Kayak bapaknya Ayu Ting Ting asmane siapa? Lo rojak kok semerap. Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah itu tokoh Nahdlatul Ulama. Disowani kalih Presiden Soekarno. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.
salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Biasane nek tradisi Surabaya nak ana tamu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, monggo monggo pinarak pinarak, lenggah lenggah, ngoten. Mriki nggih nggih. Sami? Nggih, monggo monggo, Waalaikumsalam, monggo nggih pinarak riyen. Nggih, monggo monggo diunjuk rumiyin, monggo nggih. Alhamdulillah. Ora bisa bukane. Aja lali ngombene larutan cap kaki. Datanglah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kyai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu kan, wah jantungan aku. Presiden Soekarno Mbah Kyai Haji Wahab Hasbullah bermusyawarah rembukan, Yai, ini Indonesia sudah tidak bisa dikontrol. Iki kabeh podo tukaran sekarepe dhewe, pada rebutan dadi pemimpin. Gimana ini? Kita adakan saja silaturahim. Lah, Presiden Soekarno niki orang yang suka sekali dengan sesuatu yang belum pernah didengar orang. Jadi Presiden Soekarno ngomong tenggene Mbak Yai Wahab Hasbullah, saya kepengen acara ini dinamai dengan sesuatu yang baru. Apa sesuatu yang baru? Mbah Kyai Haji Wahab Hasbullah ngomong, ya wes acara iki ayo dijenengi halal bi halal. Halal bi halal berarti sudah ada sejak Indonesia setelah merdeka. Tapi nek jenengan madosi acara halal bi halal tenggene Arab gak anak. Mboten wonten. Tidak ada. Sing kuliah neng Mesir dolek acara halal bi halal nggih mboten wonten. Kok ada acara halal bi halal? Iku ya pesertai wong Indonesia. Mergo pancen acara halal bi halal itu tidak ada di Arab. Acara halal bi halal itu tidak pernah dianjurkan oleh Rasulullah, tapi aktivitas di dalamnya, aktivitas di dalam halal bi halal itu yang sangat dianjurkan. Apa itu? Silaturahim. Jadi halal bi halal itu hanya nama. Nek ana wong muni oh halal bi halal zaman biyen zamane Kanjeng Nabi mboten wonten. Pancen mboten wonten. Nggih nembe wonten sakniki. Iki kan asline acara siang menika dalamnya kan isinya pengajian, gitu. Silaturahim. Isine kados ngoten, cuman judule mawon halal bi halal. Do you understand? Yes. Niki nak kula tingali saking mriki kok wedake jenengan sampun luntur sedaya nggih. Ke jenengan wau kita mriki kawe jam pinten, Bu? Kawe jam 12. Ya Allah, Bu, kula nderek pangapunten. Kula niku sampun berangkat dari tadi. Dari Bodo Dhuwur tet kula berangkat. Lah terus kok kula nembe saged nyampe tapi kula berangkatnya bukan dari Surabaya, dari Tegal. Dari Tegal kan cedak. Kedahe nyampe mriki kula tingali cuman 25 menit. Berarti kan cedak. Kudune sebelum jam 2 kudu kula sampun sampai di sini. Ternyata kula niku keh salah lokasi. Lokasine kula niku mencet tenggene acara mangke dalu. Jadi acara mangke dalu niku kula pencet lokasine kula berangkat mriko. Lah pas sampai mriko mboten wonten napa-napa. Akhirnya kula ningali lho ternyata salah. Lah perjalanan ke sini itu ditempuh dalam waktu tempo nek di map ya. Nek kalau di map itu sekitar 52 menit. Itu kan kalih macet kalih lampu merah bisa-bisa 1 jam. Dan itu kula baru OTW. Niki semerap basa OTW. OTW niku on the way. Kula kan nembe jalan nembe sadar nek kula salah lokasi itu jam 1:30 lebih. Kedahe kula nyampe mriki telat banget. Untunge
wonge. Sing nyupir ki bojoku dhewe. Walah. Dadi kayak wus saged nyampe mriki kepanggih kalian jenengan sedaya silaturahim. Mari silaturahim kali ini kita gunakan untuk mempererat tali persaudaraan. Ojo sampai Indonesia niki pecah gara-gara awak dhewe tukaran karepe dhewe. Semerap mboten ada lagu mari jaga persatuan agar tak ada perpecahan. Orang ngerti ya? Orang ngerti. Oh, paling ngertine iki. Bapakku NU, Kang Masku. Ya wes, nek niku semerap nggih. Mangke tumut sholawatane mawon. Ngoten nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. La salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholawatan monggo. Salatullah salam. Tangane mriki sedaya. Rasulillah Rasulillah. Habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bareng-bareng nggih. Monggo. Bapakku NU, Ibu Kang Masku Ansor, Mbak Yufatayat melu NU pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Melu NU pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Sholawat sedaya. Salatullah ala Rasulillah Rasulillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mari jaga persatuan agar tak ada perpecahan. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Sholawat salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bu, nyon sewu. Cobi sedaya angkat tangane ngeten. Sing angkat tangane tak dungakno iso ziarah Mekah Madinah. Sing ora ngangkat tangane tak dungakna nek ngising sikile nengkuk. Sampun ngangkat ke sedaya ngeten. Coba sekarang ikuti saya, ditutup. Ditutup telapak tangannya sudah. Baleni malih. Tutup. Buka. Kanan. Oh, kanan mereka berarti mereka kanan. Kanan mereka nggih. Ayo baleni malih. Tutup. Buka. Kanan. Kiri. Ngoten nggih? Yo, salatullah salamullah ala toha rasulillah. La salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salawat
Salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Telat. Kayak pripun niki sampun apa lanjut? Loh, apakah jenengan tidak bertanya-tanya? Kenapa kok acara itu dinamakan halal bihalal? Ambil dari mana Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah? Ternyata Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah mengambil kata halal itu diambil dari kata wahlul. Wahlul uqdatam min lisani. Kalau jenengan tahu, nabi yang melawan Firaun namanya Nabi Musa itu ketika mau melawan Firaun doanya bagaimana? Robbishrahli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min. Wahlul itu maknanya melepaskan tali yang mengikat di lidah. Maknanya lepaskan. Nek basa Surabaya ucul. Nek basa mriki napa? Ucul. Oh, biasanya agak beda. Nek nggen Surabaya sakit kan loro, nek kene sakit lara. Ta Surabaya ucul. Mriki napa? Ujul. Ujul apa ucul? Pakai ucul. Sakniki jenengan bagian muni ucul. Dendam ucul. Elek ati ayo sing muni ucul tak dongakna bisa ziarah makam Madinah. Wis daftar apa urung? Ayo, dendam, lara hati, gak ikhlas, iri, dengki, bojo. Bojone aja ucul. Emang kamu wis duwe bojo? Wahlul itu maknanya lepaskan tali dalam ikatan. Lepaskan tali yang masih mengikat di lidah. Makanya ibu-ibu yang anak-anaknya lagi belajar pidato, lagi belajar baca Quran, atau lagi belajar ngomong di depan orang banyak, itu doa yang paling ampuh biar ngomongnya tidak belibet adalah Robbishrahli sodri wa yassirli wahlul. Biasanya kalau di TPQ di TPA itu sebelum ngaji kan baca itu dulu. Robbishrahli sodri wa yassirli amri wahlul. Dengan tujuan apa? Biar lidahnya tidak belibet dan mudah untuk belajar. Makanya mantun ngeten silaturahimnya kedah kuat. Karena apa? Bagi siapa saja yang kepengen rezekinya lancar, banyak uang, rezekinya deres kaya sungai sing ngalir, carane nopo? Ojo sampai putus silaturahim. Niatkan pada siang hari ini untuk bersilaturahim. Silaturahim itu intinya apa? Intinya adalah saling memaafkan di dalam hati. Kalau jenengan tahu Bu, ada orang itu sudah dicap oleh Rasulullah ahli surga. Siapakah dia? Wonten tiyang asmanipun Abdullah. Sinten Bu? Abdullah. Niki rencana pengajiannya sedelat mawon apa suwi? Suwe. Oh, suwe. Sampai bengi. Ya Allah yang domble lambeku yuk. Sebutlah namanya Abdullah. Siapa Bu? Sebelum kulo cerita tentang Abdullah, saya pastikan dulu kira-kira jenengan ketika datang ke sini sudah salaman apa belum dengan kanan kirinya? Salaman. Ayo salaman. Salaman. Ya ora kenal tetap salaman. Wes kanan kiri bae.
Ora usah mboten usah, sing penting kanan kiri. Berarti kawit wau pengaosan ngantos sakniki sampai sakniki kan nembe salaman niki. Ya Allah, masya Allah, astau afdalu dzikri fa'lamanahu. Ya sampean kira aku mayat ditahlili. Jangan meremehkan salaman. Kadang-kadang wis kekancan suwe, wis konconan suwe, lali salaman. Padahal salaman ini justru penting, Bu. Apalagi pada acara halal bihalal. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman. Sak suwene salaman iki wau ora dicopot. Bosone mriki copot napa? Sak suwene salaman iki ora dicopot, rontok dosane. Rontok apa di sini? Kalau di Surabaya lontrok. Kalau di sini? Hah? Ronton. Oh, rontok. Luntur. Luntur dosane selama salaman ora dicopot. Makanya ke salaman aja cepet-cepet. Kenjenengan. Ya salaman ya, salaman. Salaman selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Makanya aja lali salaman. Biasanya nak kiai-kiai riyen, kiai-kiai kula niku nak silaturahim sing dipadosi napa? Kepengin salaman kalih kiyaine. Ayo sowan ayah kula, ayo sowan tengene kiai niki kepengin apa? Sing pertama, kepengin salam, kepengin salaman, kepengin salim. Tujuan yang kedua silaturahim, kepengin mendengarkan fatwa orang-orang soleh. Dados wonten setunggal kiai iki ngendikan kados ngeten Ibu. Ora mungkin wong apik niku ora gampang nyepurani. Tandane wong iku wong apik, tandane napa? Gampang nyepurani. Semrap nyepurani. Nyepurani itu memaafkan. Bosone wong kene memaafkan apa? Pangapura. Mengampura. Tanda orang itu baik adalah dia mudah mengampura. Kok ana wong kok angel ore mengampura, berarti kuwi dudu wong apik. Nek wong apik berarti gampang ngapura. Lho kula niki kepengen dadi wong apik, saya pengen jadi orang baik tapi bingung caranya bagaimana. Kiai kula dawuh nek kepengen dadi wong apik sedaya carane setunggal napa? Eling mati. Napa Bu? Napa Bu? Niki sedaya sing hadir mriki lak pasti mati to nggih? Nggih. Apa maning sing nyender-nyender iku malah cepet matine. Tapi kayak ngapurane nggih Bu, biasanya sing mati dhisik ki sing lemu-lemu. Ora usah nyenggol kancane sing lemu. Kuru malah gampang putul-putule. Lemu kuru mesti mati. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Ish masyita fa innaka mayyitun. Uripo sakarmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Kerodong coklat mati. Kerodong ijo mati. Kerodong pink mati. Kerodong kuning mati. Kodong ireng keri-keri. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Kabeh iki pasti mati. Makanya ayo dadi wong apik gawe sangu mati. Termasuk Bu, seseorang akan diberikan keistimewaan kalau dia senantiasa eling mati. Kenapa sih kita harus ingat mati? Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat au sulit. Ingat hidup cuma satu kali. Ini jamaah apa ini? Berapa dosa kau buat, berapa kalimat. Ingat sobat, ingatlah akhirat.
bakal diparingi kenikmatan kangge wong sing gawene iling mati. Man akrama dzikrol maut karramallahu ala thalathati asya. Akan diberikan 3 kenikmatan kagem tiang sing penggawean eling mati. Napa niku? Takjilut taubah, bakal gampang tobat ning ati. Atine lembut, mudah menerima nasihat, ngelakoni kesalahan langsung ngucap ngapurane. Kalimat ngapurane iki kaya-kaya gampang, tapi kadang angel diucapne kalih tiyang. Nggih napa mboten? Jenengan keng nyenggol ke wong ngek. Kanggene sing wong sing biasa, ngapurane. Tapi ana Bu, wong ku nyenggol ora peduli. Nggih napa mboten? Nggih, kula semerap, biasane wong kaya ngono ki kudunge warna coklat. Iya, ya nek ora warna coklat ya warna biru. Iya, ya nek ora warna biru ya warna ijo. Iya, ya nek ora warna ijo ya warna kuning. Ora. Ireng ora. Nek ana wong melu pengajian gawe kudung ireng berarti wonge solihah. Siapa muni pret iki? Sallu ala Nabi Muhammad. Bakal diparingi kenikmatan gampang oleh taubat. Biasanya kan bendino jenengan taubat. Tanda orang bertaubat itu bagaimana? Biasanya dia setelah sholat mengucapkan astaghfirullahal. Itu bentuk taubat, bentuk minta maaf. Makanya jenengan ngucap istighfar sing kata, mergo istighfar iku iso ngapus dosa. Astaghfirullahal. Ingat-ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kalimat. Ingat-ingat sobat, ingatlah hira. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Ketinggalannya kayak lagu biasa. Ternyata pengingat kita semua agar sering-sering mengucapkan astaghfirullahal. Gusti Allah ke maha pemaaf. Aja sampai awak dhewe dadi hambane sing gak gampang angel oleh ngapurani wong, di ngapurani. Cerita tentang Abdullah tadi. Niki pripun? Sampun ke apa lanjut? Niki terus niki. Terus siapa muni ngombe-ngombe? Dados Rasulullah ki lagi jagongan. Napa Bu? Mboten semerap jagongan. Jagongan itu nongkrong. Iya, nongkrong. Kalau di sini apa bosonya? Iya, apa Pak? Ngeroyop. Ngeroyop. Meroyop. Hah? Ya itulah pokoknya. Meroyoman. Jadi Rasulullah ki lagi nongkrong kali sahabat tenggene Masjid Nabawi. Kok ternyata tiba-tiba ana wong melebet tenggene Masjid Nabawi. Sebelum dia masuk ke Masjid Nabawi, Rasulullah ki pun semerap. Ki mari ngene, ana wong ahli surga melbu ning gone kene. Lho nggih Kanjeng Nabi, nggih. Ternyata masuk laki-laki kalih nyengkewing sandal melebet tenggene Masjid Nabawi. Menesuk Rasulullah nongkrong malih kali sahabat tenggene Masjid Nabawi. Rasulullah ngendikan malih, setelah ini akan ada orang ahli surga akan lewat di sini. Datang lagi laki-laki yang sama kalih nggawa sandale melaku melebet tenggene Masjid Nabawi. Ayo jenengan sing bagian utuk ayo baleni. Pokoknya nek kerungu kata melaku jenengan muni tuk ngoten nggih. Setelah ini akan ada orang yang masuk ke dalam Masjid Nabawi, dia adalah ahli surga. Masuklah dia dengan membawa sandal melaku. Kok kayak pitik ngono ya? Masuk ke dalam Masjid Nabawi. Ana salah siji sahabat. Oh salaman, oh pegel. Salah satu
setunggal sahabat niki penasaran. Iki wong lanang biasa ki ngopo? Kenapa kok diarani ahli surga? Akhirnya apa? Salah satu sahabat mengikuti apa? Mengikuti itu mengintili. Ya sing temen ya, Bu. Akhirnya salah satu sahabat ini mengintili orang yang dianggap Rasulullah, dibilang Rasulullah ahli surga. Dia penasaran, iki apa sih amalane, kok bisa dia itu dibilang Rasulullah ahli surga. Akhirnya dia mengintili orang ini tadi sampai ke rumah. Sampai di rumah dia mengetuk pintu orang yang katanya ahli surga. Tok tok tok, assalamualaikum. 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 Siapa mau nilungguh itu? Mboten, kula mboten badhe lungguh, badhe ngombe. Ngombene apa? Larutan cap kaki. Sampai pundi wau? Mengintili. Nah, diikuti sampai rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Dia alasan, Bu. Jadi sahabatnya Kanjeng Nabi niki penasaran kalih tiyang sing ahli surga. Dia ngomong, "Pak, saya ini sedang ada masalah dengan ayah saya. Saya boleh nggak nginep di sini selama 3 hari?" Oh nggih, monggo monggo. Dia nginep di situ. Kenapa dia ingin nginep di situ? Penasaran. Amalan apa sih yang dilakukan oleh Abdullah ini? Kok bisa dia ini dikatakan ahli surga? Akhirnya apa? 3 hari nginep di sana. Dia tidak menemukan amalan khusus yang dilakukan oleh orang yang katanya Rasulullah ahli surga ini. Pak, saya pamit ya Pak. Nggih, pamit pulang. Nggih, saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebelum dia pamit pulang, dia kembali lagi. Pak, saya penasaran. Saya mau tanya. Amalan apa yang jenengan lakukan? Amalan apa, Pak? Jenengan ini kata Rasulullah ahli surga. Nggih, saya ahli surga. Iya. Amalan apa yang jenengan lakukan sehingga Rasulullah bisa mengatakan jenengan ahli surga? Saya nggak tahu, Pak. Saya sholat ya biasa-biasa saja, baca Al-Quran ya biasa-biasa saja, saya berzikir juga biasa-biasa saja. Lalu kenapa Rasulullah mengatakan saya ahli surga? Ya makanya saya meneliti jenengan. Dari Masjid Nabawi saya mengikuti jenengan sampai rumah, penasaran amalan apa sih yang jenengan lakukan sehingga Rasulullah mengatakan jenengan ahli surga. Coba diingat-ingat lagi. Apa ya? Napa Bu? Apa ya? Napa Bu? Amalan apa ya yang saya lakukan sehingga Rasulullah mengatakan saya ahli surga? Saya tidak melakukan amalan apa-apa, Pak. Cuman ada satu rutinitas yang selalu saya lakukan setiap hari. Nah, apa itu? Tapi bukan ibadah. Amalan apa itu? Apa yang jenengan lakukan setiap hari? Setiap saya mau tidur, sebelum tidur, saya selalu mengatakan di mulut saya memaafkan orang-orang yang menyakiti hati saya. Baleni malih, saya memaafkan orang-orang yang menyakiti hati. Cuma itu toh? Ya. Setiap hari sebelum saya tidur, agar tidur saya nyenyak, saya selalu bilang saya memaafkan orang-orang yang menyakiti hati saya. Maka kunci nek kepengen mlebu surga, carane nopo? Ikhlaskan memaafkan. Do you understand? Mari momentum halal bihalal ini kita gunakan untuk saling memaafkan. Nah bosone mriki saling memaafkan apa?
ngapuranan, saling memaafkan. Ngapurani. Ya itu, ya pokoknya itulah. Saling memaafkan agar apa? Kula jenengan saged mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Bakal dipertemukan semua orang-orang yang saling memaafkan bareng-bareng tenggene swargane Gusti Allah. Diparingi bakal ke istimewaan untuk orang-orang sing gawene eling mati. Sing pertama, atine gampang dikandani, takjilut taubah, gampang oleh njaluk sepuro. Yang kedua, bakal diparingi keistimewaan apa? Qanaah bil qalbi. Wong sing gawene eling mati bakal diparingi keistimewaan qanaah. Qanaah itu nerima. Apa bahasa mriki napa? Nek basa Surabaya neriman. Kalau di sini nerima. Maksudnya nerima itu apa? Menerima atas segala hal yang diparingi oleh Allah. Aku diparingi wajah kaya ngene, alhamdulillah. Aku diparingi urip sing kaya ngene, alhamdulillah. Aku sedina diparingi duit belanja kali bojoku sedina 5 juta. Alhamdulillah. Aku sedina diparingi duit belanja sedina 1.000. Alhamdulillah. Aku sedina diparingi duit belanja 1.000. Alhamdulillah Mas, sedina diparingi 1.000, bisa gawe tumbas masako di mut-mut. Alhamdulillah. Qanaah bil qalbi, menerima. Nek basa wong Jawa Surabaya nerima ing pandum. Apa-apa ne ya alhamdulillah. Sebab orang yang jenengan lihat kayane uripe enak niku ketinggalane mawon. Kelihatannya saja, sebab enak iku sawang si nawang. Kelihatannya jenengan, wis gini, jangan jauh-jauh. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak. Tinggal nyekel mic ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Nggih mong kari lenggah kipas. Enak sawang sinawang kok Bu, ketinggalane tok kabeh diuji karo masalahe dhewe. Semerap ana lagu lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan, kepinginane keturutan, uripe sarwa kecukupan, dheweke ngomong kanthi gampang. Daripada jenengan meneng, mending jenengan melu burine kan an kabeh ngono lho ya. Wis tak pelano. Lamun menungso dicoba kelawan keseneng lan kemewah, kepinginane keturu, uripe sarwa kecukup, dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahane pengen. Ya wis mulai an. Ya rapopo, sholawate mawon. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Bareng sholatullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamu
Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ya Allah. Kayak biasanya nak kula pengajian nggih, biasanya ngeten jamaah bi ahlil badri ya Allah. Biasanya kayak kue, orang kayak kue. Bi ahlil badri ya Allah. Hah? Baleni. Makai langsung tepuk tangan loh nggih. Coba sing bagian akhir. Wa kulli mujahidin la bi ahlil badri ya Allah. Sik. Kula kan nyuwun tepuk tangan nggih. Lari ngarep mriki. Kamu mau dikasih sangu apa enggak? Mau, sini, maju, berdua sama temenmu. Sampean ya. Sampean sini. Si tak paringi sangu, cepet. Wes sendiri gak apa-apa, sendiri gak apa-apa. Tak cariin temen. Oh, kamu mau. Kamu mau pora? Kamu mau, sini. Kok justru rungsun? Ki mau. Sini sayangku. Sese, aja dipaksa. Ngapunten ini bukan pemaksaan. Sing purun mawon, nggih. Sing purun disangoni mawon. Sampean mau? Sini. Mau pora? Nyong bae. Kamu mau, Dek? Mau sini tak tunggu. Sini sayangku, iki mau ini. Sama temanmu yang baju putih ya. Ayo berdua sini. Sini cepet. Sini ganteng. Ya. Pergerakan. Mak nih ajak nyong bae. Niki sing purun pundi? Mboten wonten. Kamu mau, Dek? Purun mboten. Kamu mau? Aja goyang-goyangan. Iku mau? Ya sing mau awan. 2 orang boleh tak tunggu. Dalam. Kau mau sini? Wes nak mboten purun aja di iki, aja dipaksa. Sudah. Oh, ini purun nggih. Tepuk tangan dulu. Sudah. Anak-anak jangan dipaksa. Berdiri sayangku. Berdiri. Oh, iki sing tak tunggu tadi. Sini sayangku. Kalau salim di hidung gini ya, kayak gini. Tit. Ayo coba. Hidung. Tit, pinter. Hidung, tit, pinter. Oke. 3 orang ini dengarkan saya. Setiap kalian bisa menjawab pertanyaan 1, tak kasih 100.000. Setuju? Setuju? Pinter. Ada mic lagi? Kula minta apa ya? Mic lagi.
minta kerjasamanya untuk hening sejenak biar suara si kecil-kecil ini kedengaran. Namanya siapa? Syifa. Hah? Syifa. Waduh, cuwilik rek suaranya. Namanya siapa? Syifa. Syifa. Nama panjangnya? Nur Syifa. Nur Syifa. Kelas berapa sayangku? 3. Kelas 3. Cita-cita besar pengen jadi apa? Hafiz Quran. Hafiz Quran. Tepuk tangan dulu. Kamu namanya siapa? Elsie. Mic-nya dipakai sayangku. Mic-nya dipakai anak pinter. Nah, ya oke. Namanya siapa? Namanya siapa? Elsie. Hah? Elsie. Kenzi, pinter. Nama panjangnya siapa Kenzi? Nama lengkapnya? Nama panjang. Ya, nama panjang. Kayak aku. Aku kan panggilannya Mbak Umi. Nama panjangku. Diam. Aja rame. Nama panggilanku kan Umi. Nama panjang aku Umi Lailatur Rahmah. Loh, kamu namanya Syifa. Nama panjangnya Syifa tadi siapa? Nurus Syifa tok. Ya. Kamu nama panggilannya Kenzi. Nama panjangnya siapa sayangku, anak pinter? Nama panjangnya siapa? Orang ono, Enzi bae. Kenzi. Kenzi. Heeh. Ya wes. Kenzi kelas berapa sayangku? Wis, gini. Ningali aku. Lihat aku. Kenzi kelas berapa sayangku? Lihat aku. Kenzi kelas berapa sayangku? Lihat aku. Kenzi kelas berapa sayangku? Kamu diem, kamu kan nggak mau duduk. Cita-cita pengen jadi apa? Pilot. Pengen jadi apa? Pilot, Masya Allah, tepuk tangan. Anak pinter. Kamu kenapa kepengen jadi pilot? Kenapa? Sek. Kamu dulu. Namanya siapa sayangku? Iqbal. Nama panjangnya? Iqbal Maulana Saputra. Ya ora kerungu blas, sing banter. Namanya siapa? Iqbal Maulana Saputra. Cita-cita pengen jadi apa? Orang ngerti. Kelas berapa? 5. Kelas 5. Ya wes. Sejauh ini 1, 2, 3 sing suarane rodok banter iki pancene. Coba. Namanya siapa? Syifa. Duh. Nama panjangnya? Nur Syifa. Nah, ayo. Kamu. Namanya siapa? Kenzi. Nama panjangnya? Namanya siapa? Iqbal. Sing banter. Namanya siapa? Iqbal. Nama panjangnya? Iqbal Maulana Saputra. Oke. 3 orang ini setiap satu pertanyaan saya boleh minta tolong diambilkan tas suami saya. Panitia minta tolong dijemput. Kula ke wau kesupen merge dipendetaken mriko teng kadose garwane kula teng mriko. Dipendetaken sekedap. Nah. Sudah, jangan lihat sana semuanya. Itu suami saya. Garwane kula teng pundi? Loh, garwane kula teng pundi? Wis sapa muni ilang? Oh, nggih. Oh, nggih dompet mawon. Ya. Oke.
Sudah siap? Ini pegang mic-nya. Sudah siap? Siap. Siap. Cita-citamu apa? Orang ngerti. Hah? Orang ngerti. Tak kasih waktu 1 menit untuk berpikir cita-cita apa. Oke, siap. Hah? Wis sembarang cita-cita sembarang. Apa? Pengen jadi apa? Yam-yam. Hah? Hah? Ora kerungu. Sik meneng. Apa le? Mboten kepireng kula. Ora usah. Diem. Sampean dhewe. Ini loh, coba. Kamu namanya siapa? Kenzi. Kenzi cita-cita pengen jadi apa? Pilot. Hah? Pilot. Kamu namanya siapa? Iqbal. Cita-cita pengen jadi apa? Lion. Hah? Lion. Gak kerungu le. Hah? Nelayan. Oh, nelayan. Ya wes. Bener. Ngono loh, Ket mau pengen jadi apa? Nelayan. Gitu, tepuk tangan untuk Iqbal. Ya Allah. Ini kita lu ngomongnya geremeng kabeh. Oke, wes. Gini aja. Biar tidak susah, langsung aja ya. Ini pegang. Kenzi tolong bilang. Ini langsung tak kasih 100.000. Bilang gini, pegang. Ya, aja nyender kayak gini. Maju anak ganteng. Pegang ini. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Muni, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Jangan lupa, ayo. Ayo ganteng. Jangan lupa. Apa? Minum. Minum apa? Larutan. Larutan apa? Cap, ya gini aja. Kamu bisa nggak baca doa mau makan? Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter. Oh. Allahumma. Siapa mau dilakasumtu? Sabar, ayo. Allahumma barik lana Pinter. mimma razaqtana wa qina adzaban. Wes, oke, tepuk tangan untuk Kenzi. Ngasatus. Wis, mulai. Tak paringi larutan cap kaki 3 buat kamu. Nah, wes, iki paring no Mas Iqbal. Nggih, wes, bali. Wis. Ya, ora apa-apa nak ganteng. Iku ngombene aku digawa iku. Wis ora apa-apa. Sarek gadang. Dia mau maju saja sudah luar biasa. Tepuk tangan untuk Kenzi. Kamu kelas berapa tadi sayang? 5. Kelas 5 ya, berarti sudah bisa ya. Bacakan niat sholat subuh. Pinter ya. Yuk. Subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter. Usolli. Dosobo.
Wes gini. Sebutkan rukun Islam. Diam. Nek ono sing dudukke batal, ora sido tak sangoni. Jawab dhewe. Ada berapa rukun Islam? 5. 5. 1. Dipakai mic ya? Orang ngerti. orang ngerti. Ya wes. Gampang lagi. Bacakan 2 kalimat syahadat. Astagfirullah. Wis. Ora apa-apa. Oke. Bacakan doa. Iku mau lo. Doa mau berbuka. Nah, berbuka puasa. Meneng, meneng. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Orang ngerti. Oke. Pegang ini. Ngadep ngarep. Muni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yang kakinya ada berapa? 3. 3. Tepuk tangan. Wes, niat sholat ya le, belajar ya. Oke, ngajinya nyampe jilid berapa sampean? Ya wes, meneng ngaji ya le, janji ya. Oke, tak paringi sangu. Oke, tak paringi iki larutan cap kaki 3. Oke, siap. Pinter. Sini anak cantik. Duduk. Kamu cita-citanya pengen jadi apa? Habis Quran. Hafiz Quran. Kenapa pengen jadi hafiz Quran? Pengen aja. Pengen aja. Ternyata anak-anak yang menghafalkan Al-Quran itu bisa mengajak 7 anggota keluarganya untuk masuk ke dalam surga. Terserah dia memilih siapa yang akan dia pilih. Kamu cita-citanya hafiz Quran. Ngajinya nyampe jilid berapa? Al-Quran. Al-Quran, sudah Al-Quran. Sekarang juz berapa? 10. Juz 10, alhamdulillah. Sekarang bacakan surat Yasin. Ora. Kamu bisa nggak tadi yang itu niat sholat subuh, bisa apa enggak? Bisa apa enggak niat sholat subuh? Bisa? Ya, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli farda subhi rakataini mustaqbilal kiblati adaan ma'umah lillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu. 100.000 buat kamu. Mau lagi? Yang ditanya ini kok mau? Mau?
Cek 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 cek. Oke. Sudah nyala? Mau lagi? Mau. Tadi dapat berapa uangnya? 100.000. 100.000. Rencana buat beli apa? Rencana buat beli apa? Kamu pengen beli apa sayangku? Sepatu. Hah? Sepatu. Sepatu. Ya wes, ini nanti buat beli sepatu tak tambahi 100.000 lagi. Tepuk tangan. Sini. Tak kasih larutan cap kaki 3 buat kamu. Salam buat abimu ya. Ini. Wah. Buat Nur Syifa semoga jadi anak solihah. Doain aku dulu, semoga Mbak Umi Laila. Semoga Mbak Umi Laila Apa? panjang umur. Panjang umur. Apalagi? Semoga. Semoga Heeh. cepat punya anak. Cepat punya anak. Ya, semoga anaknya solihah, soleh. Kamu juga jadi anak solihah. Yang hadir di sini juga semuanya putra putrinya soleh solihah. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu untuk Syifa. Oke, pinter. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت مغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف الشافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Kawula tetep wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.